Sslama, azul a gma. Ɛawed yiwet n lqahwa taberkant bien foncée, am yiwet n lkas n waman, un verre d'eau. Amek? La, efk-iyi-d lqahwa taberkant bien foncée, un verre d'eau, lkas n waman. Tesxelḍeḍ akk aqerru, jamais d-yekcem. Tura aman-agi k-t-id-tefka séparé. D'accord. Voilà, atan lkas n waman, atan un verre d'eau. Attan lqahwa-inek a jeune homme. Yak, ulac axeddim. Allahu akbar, tura, est-ce que txedmeḍ déjà deg lecɣal-agi, axeddim n lqahwa, neɣ? Non. Je suis désolé, monsieur. Amek akka teṭṭfeḍ, tessexṣareḍ la presse, wacḥal? Walakin lḥayat-iw akk wteɣ-tt di likul. Di likul? Di likul ur tufiḍ ara axeddim? Acu teqqareḍ ɛni keččini? Ingénieur électromécanique. Électromécanique. Ya, ma teqqim-aneɣ la presse, yiwwas ad nessawel. Ad tmesxareḍ yis-i. Mi txedmeḍ lqahwa-nni, swi-tt keččini. S leɛqel-iw tagi ad d-tafeḍ axeddim. Ɣef mi ara d-tiniḍ, i tebḥirt ad d-tafeḍ axeddim s leɛqel-ik. Kaṛwa-ya d leɛqel-ik, lɣaci. Ɣef mi ara d-tiniḍ ma txabec. Yeɣra. Acu keččini? Akka, akka. Salam alaikum, axir fell-awen. Ad ken-ttṛaǧuɣ ad tabbunim, ma ur tabbunim ara f acu? Abunit, abunit, la ken-ḥemmleɣ, abunit, abunit. Ttḥemmleɣ-ken akk akken ma tellam dagi. Vive kunwi.